নমস্কাৰ খ্ৰুমডং ঐতিহাসিক কুফা দেউৰজাৰ জুনবিল মেলালৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। মেলাৰ অন্তিমটো দিনা কুফাৰজাই ৰাজদৰবাৰ বহায় আৰু লগতে কৰ সংগ্ৰহ কৰে। তোমালোকচোন ভিডিঅ'টো দেৰি নকৰি আৰম্ভ কৰোঁ। পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ চেনেল দেৱজিত মালাং মুখিয়ালৈ। তো আজি জুনবিললৈ গৈ আছোঁ। জুনবিলত ৰজাৰ ৰাজদৰবাৰ আছে। তো ৰজাই হাতীত আহি আছে। আমি এতিয়া ৰজা লৈ যাওঁ। হাতীত আহি আছে ৰজাই। ৰাজদৰবাৰ বহিব গোভাৰজাৰ। আজি ৰাজদৰবাৰ আছে। গোটেই তামোল পোৱা পৰ্ব ন তাক তামোল দিওঁ। এতিয়া ৰজাই মানে ৰাজদৰবাৰ বহিব আৰু বহিলে ন বহি আছে। তামোল খোৱা পৰ্ব তামোল খাম। এয়া পৰম্পৰা হয় তামোল খোৱাটো। সদায় লোক বছরে বছর লং থাও চিং বছর সানের মাঝে সামসা জানুয়ারি সানেও সিগামা বছর চিং এবে গোবর রাজান জুনবিল মেলা কফাদেও আর সকল রাদরাও আসাম জাসি থা ট্রাইবেল রাদরাও যে সকলের জুনবিল মেলা আর নবর্গ ফিওয়া ফিওয়া বছর হব সকল গলো কিনা মুছেন দি আঙ্গি দাও কুমুন্নাঙ্গা আগে মা হন্ড আগে মা হন্ড কুমুন্নাঙ্গ কি মানদেন দেখুন এয়া স্থান মানে ভলণ্টিয়াৰ হৈ আছে। বহুত কষ্ট কৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাও আহে আমাৰ এফালে সাধাৰণতে আছে আহে। কেনেকুৱা লাগিছে বাই ভ্ৰমণাংগ ভ্ৰমণাংগ ন A few moments later আকাশ আহি কেনে লাগিছে? ভাল বঢ়িয়া জায়গাটো ভাল লাগিছে। মানুহ বেছি হৈছে বাৰু ইয়াত মানে যোৱাবাৰতকৈ কম বুলি কৈছে মানুহকেইটাই। আহি ভাল লাগিল। ভাল অংকিতা আহি কেনে লাগিছে? খুবেই ভাল লাগিছে। আগতে আহিছে নে? আপোনালোকৰো ভাল লাগিব আহি। ইমান ধুনীয়া ন ইমান মানুহ মানুহ কিন্তু বহুত কমজন লাগিছে আৰু মেলাখন এবাৰ সৰু হৈছে। এফালে চব পাহাৰবিলাক উঠি গ'ল সেইকাৰণে আৰু আজি লাষ্ট ডে মানুহ বেছি হ'ব। গধূলিলৈকে বহুত ভিৰ হৈ যাব। চাই থাকিব জেগাবিলাক সব দেখুৱাই থাকিম। আমাৰ প্ৰাঞ্জল ভাগিন আছে কাৰিনাংগা কিমান দে কুমুন্নাংগা কুমুন্নাংগ ৰাতৰা নাপূৰ্ব ফিঅ ফিঅ পচৰাম চিনি কামা আৰু মেলাকনি নেফৈ চলো চলো মেলাৰ ভিতৰত কি কি আছে কি কি নাই সব দেখুৱাম আৰু। কেনে লাগিছে জনাই দিব দেই আৰু আৰু এবাৰ বুজাই দিম। কিমান দাম এইটো? 10 টকা 50। এয়া আমাৰ হাতী আছে। হাতী হাতী ওচৰলৈ যাওঁ। আহোঁতেতো তেতিয়া হাতীতে আহিছোঁ। হাতীতে আহিছোঁ মানে আমাৰ ৰজাই হাতীতে আহিছে। মেলাত
আহোঁতে আমাৰ জিনি বাইদেউক লগ পালোঁ তোৰ কেনে লাগিছে A few moments later. So, ahi man, amar man mesti tu aru ki kong. Man mana ki? Bahuri mama aru sakit pura, mas pura. Apa lagi? Man no. Tu bolak pun. Kiman dam ki kene gua? Hai dong. Aru hai. Masih gua no? Selling kene gua bisa? আগৰ বাৰ আহিছে নে নে যোৱা বছৰ আহিছে ন ঠিকে আছে থেংক ইউ ভালে আছে লখিমপুৰ বাইদেউ লখিমপুৰৰ পৰা চেলিং কেনেকুৱা হৈছে ভালে হৈছে ন হাতী শেষ হৈ গৈছে আৰু আছে ন এইখিনি খাই শেষ মানে ঠিকে আছে ভাল চেলিং হৈছে ন বঢ়িয়া এনে এইবিলাক কিমান হাণ্ড্ৰেড ঠিক আছে এইটো চাওক বাইদেউ আপোনালোকে ক'ৰ হয় মাজুলী বা চেলিং কেনেকুৱা ভাল হৈছে ন অঁ ঠিকে চাই মদ কিমান এশ টকা এয়া বটলত এশ টকা চাই মদ চব এশ টকাই হ'ব এইটো লোকেল আমাৰ অলপ পিছত খাই আছোঁ দেই এতিয়া চাই লওঁ তাৰপিছত খোৱাও দেখুৱাম আপোনাক কেনে লাগিছে আহি আমি এতিয়া চাই মদ আৰু গাড়ী মাংস খালোঁ বা মোক হেৰি চাই মদ খাই দিলে মই ঘূৰি আছোঁ কিমান খাম এক প্লেট গাহৰি এক প্লেট আৰু চাই মদ এয়া আমাৰ চয়নিকা আমাৰ কলেজ কেনে হয় ঠিক আছে ক'ৰ পৰা হয় ধেমাজিৰ পৰা মিচিং নেকি বঢ়িয়া চেলিং কেনেকুৱা হৈছে ভালে হৈছে ন আগৰ বছৰ আহিছেনে অঁ প্ৰত্যেক বছৰে আহি চাগে ঠিক আছে চেলিংটো ভালে হৈছে
Jual kali ini boleh kesini lagi, asli iman bisa dekhae naiku. Itu pork no hai, chicken. Aro itu boleh sayur boleh taste kore moi kenek lage. Sama taste koi boleh lage na. Yes. Ahi to bhale lagise. Bhir to hoise jabo. Bahut, oh my god, bahut bhir ase. Bhir dekhaise ne? Moi actually vlogging kore boli habisilu. Aso bhir dekhi moi cancel kore dilu. Pora na. Nai korale, aji porichom kore dilu. Pora. Thik ase. Nai. Sabta koi dibo. Susmita. Omo mur YouTube channel. Channel to Susmita Deori boli. Dance karo moi, aur tutorials karo, aur kitaba kitaba majhe majhe vlogs. Thik ase. Thank you. Bye bye. Aaj tumar naam ki ki? Oh, Devojit Malang. Tata. Devojit Malang mixer. Oh, dekha paisi moi channel to. Thank you. Chalo bye bye. Bye bye. Ayo guys, amar pork. Pori maru de, aru chicken ahi ase. Chicken tu khabo lagibo tu, aru Khawai niki? Test kori chao. Khawai chao, test kori chao. Khawai chao. Dhania. Moja. Moja. Aho aro khai yok. Junbil, aho aro khai yok. Time out tu? Test kori chao. Top test guru. Biasa na para buar. Deh, amik. Test guru. Oh, Simon. Kish kan masuda. Moda. Simon tu kenal sih. Moga. Hat mana tu hero lagi. Pura manu. Junbil pura manu bir. Jadi Junbil mela ahanai. Right. Hebar. Next year saya jauhi. Mau kena antar panel aja. Mau aku rindu antar. Ah, melan kau cuma songaro pura. Oh, trunk tu aja nih gay. Jadi sur tu pang noh, kiman sur kuri aja trunk kau fitur dek. Jadi mobile sur kuri aja itu di sana. Cello. Manu kumua trunk. Kiman man damu bojo? 2000. Heh, 2000 yaar manu dujon khumabo pare. Lagiba jodi lo jao. Bohi age. Oh, sofa. Ala bohini. Oh my god. Bhagor lagise. Ala ba. Bhagor lagise he. Ken lagise bohi? Am boriya. A boriya ami ala bohi lang na. Kuna dibo. Ami kini me. Alap testing koi saisi. Man saisi itu. Moza wisde. Biar kan hei lo bolak ibu noy. Itu etal loja bolak ibu. Hoi bol. Kiman dam? 54 rupees. 54 rupees. Sel. 54. 54. 54 itu. 35 kho. Eta mana bikri hoi gol? Hei, mau habisin dong harus. Ani mela saya su, Junbil mela, bahut dunia lagi se. Bukan nami dia mela das. Mela das. Oh, guta mano Junbilot, iman bir sok. Junbil aji last di last. Jadi apa soal ahanai? Next year sesta kori bawa Junbil lo ke ahi bukan deh. Ahi bukan. Oh, moza. Guta manu ya manu su. Nami kenapa mau itu nih? Halo. Darah jono apa nilai noy? Iman pocket mana sih mana khabotan deh, lah. Khabotan Junbil lagi deh, ane. Darah apa nilai no? Nilai Iman tu. Iman tu nilai. Iman tu. Ekini deh. Ekini deh asih. Bisa dua orang. Eh pocket mana kita? Pocket mana? Oh pocket mana kita? Oh pocket apa hal kita? Lagi boh. Eh Junbil. Kira lagi si Junbil lagi. Hah? Manu pocket maru saja kintu. Kiyol? Sada ya bala, Junbil kena lagi jiko? Moza. Moza, no? Yee, mua friend bilang log pai som, bundo ko, leh. Sao, Junbil sapa isi pura. Wow, som log pai kusung be. Kiyo, ita, kena ga mana? Moza. Kale? Kalu. Kena ga lagi?
Buyana manu kintu bhir ase ekdom poket mar ulaise. Sai sai sindi. To bolok. Ba loaki. Melaiso. Kena laise. Ha? Kala konaiso. Mami. Na mal sal. Oh sorry. Thik ase mal sal. Ei bi poket mar ase. To bondho kolok lok paisu ro. Bolok sun bidot ki ase ki na. Dorimon. Eh phala dorimon ase jelebi mite mithai dukanote olok eken. Dam mau mitha ada kayak sana, yes. Kiman dam? Ekobi. Kilo ekobi. Kilo. Ah mau ya? Kalau pergi ya. Hai deh. Kita nanti. Ya kurma. Ya jilapi. Jilapi kiman dam dara? Kilo. Ekobi sebab. Ekobi. Mau dia mana? Kali mau dia minjual saya ya. Lagi ya. Kita. Kita apa dulu? Bundia. Kita saya buka bundia. Tuga. Hanggau dara. Kita kaya dulu. Biasa napa buat? Kaya dulu. Pukul lagi kudu mana? Mana muktu coba coba kan, cello. Boleh lagi saya, mar. Haji no, kau mau pindi sang. Pindi sang ro. Ah ro ro. Sesmatu apa lagi sih na bunuh kol long ni ki. Ah, kira saya. Halo, halo Bapak Andai. Oksigen komi koise. Manu e manu. Sak buon manu. Oksigen komi koise. Rice pocket maro bra khabotan. Aman toka bole matro saun matro 50 aro 50 toka dio saun sob na hoy sob na sob 50 toka saun sob 50 na hoy ei kotha 50 toka chole jabo ei uluma phul kiman lagi ami 20 toka apna loge mela debela ki bustu paise ta 500 I do only 500 bahubali ya kata ba Ada? Kalau betul lagi, no? Kalau balik akar. Nah, sura sih nak buat pocket mau lagi. Lo yang tahu ni apa? Man, mana kuri lu no? Tetapi mana itu yang kiri itu je no? Jangan, itu problem itu no. Lagi kau sih itu buat jurke. Cepat sun, jangan lagi. Dol. Moyori bajak log pai song aru moyori moyori hotel na ruhu muru habi kali kene ka gus bhalo de ahon ami khabo ni ki ki ase sabun se pulao ase wa moja mane amak mama to mol ha ki ase sabun abo sabun aru bhalo to ni khutni kotha a few moments later ana aku na mitru hon mukha dahi kene ka Oh my God, iman dur disu. Namu jiwa uri ko setia duk duk kuriya se bom brazo ko kui sila. Pura boy lagi ko se. Polisya singi ko se. Devo, ini mata tengah dia. Boy lagi se. Ata hari hoy gulde. Malah saya silu. Hotel side. Silinder brush hobo karne olop karne baki se solo hoy ji dorisu jene tane dori pila eta jibon tu rakha kori iman dor ami school to diye iman dorisu oh first prize palu hoy pura ma ten ten sa gusu jene tane mitu mukho pura basi gusu ro osa ene wa dor school to diye na koto diye na pura jir first prize prize gulo do तो बंधु अगर भिडिओ तो चाय केने लागिल आरु जदि भाल लागे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिबो कारण एकदम ना पाहरिबो आजि भिडिओ हिमाने तो बाय बाय